Kɛ speed in ca lar wi̱i̱ carä kɛ wä ŋän ca ticket ca go̱r. Kä cä mi cakɛl nä kɛ police cakɛ go̱r. Kɛ wä ni beŋ mission, beŋ cɛ mission mi bi wur ŋän kɛ speed. Ba kulɛ käp bä ticket ni bä yio̱w kulɛ kam kawai nɔ cɛ nyɛn. Ba kɛ mission yio̱w dhiec ti kɔn dee kam kawai. Mɛ cɛ kɛ jäkä gaat maar, gaat dämaar, mɛ cɛ jäkä kɛ South Sudan yio̱w ti jɛ nan dhiec ŋuan kɛ. Wi̱cɛ mi nɛn jɛ cɛ la wä bɛ wä tem kɛ juɔp ben, bɛ tem juɔp ben bä rɔ lɛl. Ɛŋu bɛ cäŋ mɔ rɔ jɛ ma lo̱ lɛ a rɔɔdɛ jɛn bi jakä wä dɛŋ gɔaa. Mi bi jakä gɔaa yio̱w dhiec ti kam gat nyimaar, kam gat dämaar, kam ram maar ŋä, kam gat mi cuc. A jɛn bi jakä bä la raan cɛ yɔ a miɛm kɛ tem mi cɛ la luk handsome mi cɛ mi lɛl cɛ nyɛn bi jakä wä nɛnɛ di. Cäŋ bä li̱w, bä li̱w nɛ ŋä dɛn tɔŋ mi thilɛ mɛ bä naŋ kɛ ŋä kɛɛl. Yio̱w ti duɔl cä kɛ bi naŋ ŋä kɛɛl, bä naŋ nɛ kɛ a mɛ gɔaa kärɔadɛ. Mission ɛ bek kɛ ŋä. Cɛ tha̱a̱ŋdɛ cɛ fulfill. Cɛ ka fulfill kɛɛliw, but cɛ 80% cɛ kɛ fulfill. Why? Kɛ ɣöö la luɔc jɔw, la car mi ben ɛ bek kɛ ŋä, la car ta̱a̱ tekɛ ŋä, la car cuɔ̱c cuc kɛ ŋä rɛy ganɛ kɔ, la car anything mä ci kɔn tuɔɔk kɛ car cuɔ̱c cuc kɛ naath dhɔran. La car kɛn diaal bäkɛ car bäkɛ kueŋ guäth kɛl bä wä yaa. My mission ŋotdɛ. La thiee Kuoth guɔ̱t inä, rep ni̱n kä kɛ mission dä ŋotdɛ ka̱a̱c ni thok. La thiee Kuoth kɛ wäär bɛ jɛ Kuoth rep ni̱n kä. Ci bum ni mission gan kä, cikɛ tekɛ Mɛrkɛ mɛ cikɛ gɔ̱a̱r ci bum ni jɛn. Mission in bä lɛr piny, bä lɛr kä Nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋotdɛ ka̱a̱c ni lät. Mission in gɔaa bä lät kä gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ŋotdɛ ka̱a̱c ni lät. Kuoth guɔ̱t in luäŋä, a cuɔpä destiny. Mission in mëë cä lar bä lɛr kä gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ta̱a̱ ti jɛ thiee kä Kuoth. Ta̱a̱ ti la thiee Kuoth ji̱ raan mi te wuc, ta̱a̱ ti la thiee Kuoth kä di lät. Ti te thiee Kuoth kä di lät. Ji̱n nyal, ji̱n ciek, ji̱n wut. Ti la thiee Kuoth kä di lät. Mi wa cup in guäth mɛnɛ bä ŋɔa wä lɛl. Te than a cup kä Mɛrkɛ mɛ, ci raan man pa̱r wee, ci raan guan pa̱r wee, ci raan närä pa̱r wee, närä mɛ ciɛ gɔ̱a̱r, ci raan waydɛ mɛ ciɛ gɔ̱a̱r pa̱r wee, ci raan ram mɛ mɔ raan dɛ ciɛ pa̱r wee, cɛ bi la̱t ni rɔɔdɛ. Cɛ bi la̱t ni mɛ cakɛl ni. Cɛ bi la̱t ni ca wee ni. Cɛ bi la̱t ni wä luk dho̱o̱ nath. Cɛ bi la̱t ni muc na mɛ cakɛl ni. Ɛ kɛn can te thi̱n te mɛ ruac kɔn. Can ɛ mission dan mi la pal kɛ kɔn ciaŋ. Nɛy tëë kɔn ɛ bäkɛ duɔ̱p ki̱n la pal kɛn ciaŋ Kuoth mëë kɔn naŋ raar te di pa̱ny dee ku tëë ni dee ku tin canɛ kɛ päl kɔn, canɛ kɛ päl kɛn yal. Ɛ jɛɛn ɛmɛ mɛ kua duee kɔn ɛ Kuothɛ. Ɛ jɛɛn kua duee kɔn ɛ Kuothɛ kɛ ɣöö mission dan nööŋ kɛ kɔn ɛ Kuoth mëë bɛɛk kɛ kɔn mëë jiɛɛn na kɛ Kakuma kä desert ɛ bi na wä te kä desert kä rɛy kä Kinyɛ ɛ bikɛ jiɛɛn ni dee bäkɛ 94, 95 na mëë tekɛ kɛ. Mission dan jiɛc kɛ mëë ci na da̱k dɔɔr kä cikɛ wä kä kɛmnä mission ɛ bɛɛkɛ ca bɛ duer ɛ kɛn. Ɛ wä dee ram bi la ni duɔɔr ma dee ŋi̱th rialikä dee gat ma rialikä dee rialikä ci tha̱a̱ŋ nath bɛ kui̱ ci tha̱a̱ŋ nath bi la ni ca wee ni gak na kɛ community bi la kuäär wi̱i̱ go̱r ɛ kuäär di la kuäär community di la kuäär luaak Kuɔth di la mɛn wi̱i̱ go̱r ni tiɔɔkiɛn kä mission ɛ bɛɛkɛ ji̱. Ciɛ pa̱r wee. Mission ɛ bɛɛkɛ ji̱ ɣöö di duɔl la̱r cäŋ. Kä di mɛn a lɛl, kä di luak gur cuŋ, kä di luak dämuɔr cuŋ, kä di ŋa lɛl, canɛ jɛ pa̱r wee. That's why Kuoth duɔ̱ɔ̱c ɛ kɔn. Thanɛ ŋun bi wee, wala Kuoth ɛ duɔ̱ɔ̱c na lɔrä, wala Kuoth yɛ duɔ̱ɔ̱c di. Kä mission ɛ bɛɛkɛ ji̱ ciɛ kui̱c. Banɛ bi rɔl wala yaki, cäŋ nɛ kɔn, ɛŋu, kuɛy nɛ mission ɛ bɛɛk kɔn. Ɣöö banɛ dhɔr banɛ jɛ rialikä. Banɛ rialikä jɛn mission ni kɔn Kuoth. Canɛ kɛ gal Israel, gal Israel mi ci mi yodh ti ŋuan. La car kɛn dak ci dak kɛ Israel, dek lo̱c Israel di. La car dek lo̱c Israel di. Ɛ jɛ Israel dek lo̱c thin gat kɛ, bɛ gat kɛ jiö. Tanɛ dhɔr mi yal Israel. Mi nan kɛ bɛ lo̱c jɔ gal Israel kɛ tujar nyin ti kar nin tana. Bany kɛ nɛ nyin America mɛ piny. Bany kɛ nɛ nyin Australia piny. Bany kɛ nɛ nyin Canada piny. Bany kɛ nɛ mɛ dit piny ci wä nɛ Israel. Israel wa la rɛ kɛn, ɛn tuɔk, wa la rɛ kɛn, wa nak ni piny kɛn. Wa nak ni piny Israel na nan ci te la mara ci la cieŋ. Wa nak ni piny kɛn Israel nak jɛ nɛ that's it. Mi thil duɔɔr ca tɛth ka amara. Ci raan jiɛn kɛ gaat kɛ cɛ päl ɛn Europe. Ci raan Europe päl kɛ gaat kɛ cɛ loc rɛy tuɔɔr. Kɛ bɛ gaat kɛ jiɔ jɛn tuur, jɛn mun guundɔɔndun nɛnɛ. Jɛn mun Abraham nɛnɛ. Jɛn mun guandɔɔndan nɛnɛ. Ɛn i̱ ta̱n thi̱n mëëdan ciɛ mun guundɔɔŋ, jɛn mun guundɔɔŋ. Mi wi̱i̱ wä päl. Wi̱i̱ wä päl mun ɛmɛ. Ci thi gua̱a̱m bi wä thi̱n. Bɛ lar kɛ mun mi wi̱i̱ päl. Ci thi gua̱a̱m bi wä thi̱n. Ciɛ wä ta̱nɛ kɛ Mɛrkɛ mɛ a dhɔran nɔ, Mɛrkɛ mɛ ciɛ dhɔran, dhɔran ɛ Israel. Bɛ lar gaat kɛ. Bɛ gaat rɔ ji̱ dhɔran ɛ Israel, dhɔran ciɛ Mɛrkɛ mɛ cieŋ ca i̱ dap ɛ wunɛ, dhɔran cual jɛ Israel. Jɛn ɛn bɛ wä gulɛ. La wä kɛ ba rɛ mɔc ba kɛ cien ba dhɔr ba gulɛ kɛn. Te thanɛ ni dat ti la kuany ni puɔ̱ny ni kɛ rɔɔdu. Wa Africa bi rɛ kun bi gaat ba̱ny piny. Wa Africa wa marɔ guil kɛn a gua̱a̱r bi gaat ku bi ba̱ny piny. Wa Africa wa Africa lɛl a wä jal bi na ba̱ny piny. Ɛ ciɛ ti kɛ tɛm wa na California wa bi na ba̱ny piny. That's your problem. Bä yɛ mɔ example kɛ wur kɛl. Ma ci nɛn bi la lap example nuɔrä. Päliŋä kä. Ji̱n dämaar ŋa̱th ji̱ lakin bi la lap example nuɔrä kä cä yieth ni ji̱. Ba lat ji̱ lap example. Wur mɛ nɛn ɛmɛ ci rɛ gɔrä gat dämaar tini. Wut mɛ nɛ̈nɛ mɛ ci rɔɔdɛ gɔ̱rä gatdɛ Martin. Cɔal jɛ Ruɔt. Cɔal jɛ Ruɔt. Kä cɛ la nɛ Ruɔt a puc cɛ kɛ rut nyin wec muɔ̱ɔ̱n diaal cɛ kɛ rut. Mëë cikɛ ben kɛnɛ ciek ɛmɛ gɔaa nyam gɔaa mɛ yɛ kuɛn mi cɔal ɛ Sedat. Mëë cikɛ ben. Cikɛ ben nyuur. Cɛ ciek ɛ jiök ji̱n car ni mëë bee kɔn ni kɛ Egypt. Kɛnɛ ta̱a̱ tëë kɔn car ni jɛ. Cukɛ nyuur kɛnɛ ciek ɛ, cuɛ ciek ɛ jiök ŋän bä gɔ̱a̱r, bi lɛ bä gɔ̱a̱r a wath bä gɔ̱a̱r. Lanɛ yɛ history ma life, cä mɛn ni yɛ lanɛ history ma life. Jɛn ɔn gatdɛ Martin tɛ thi̱n. Jɛn ɔn Ruɔt tɛ thi̱n. Cu nyuur kuɔrɛ ni la̱t duɔ̱ɔ̱r ni ciek ɛ. Ba kueth na wa Ruɔt lo̱k ɛ lɛt, Ruɔt lo̱k ɛ wä nɛ nɛ ben a, lo̱k ɛ ben ɛ buɔ̱m buɔ̱m, ɛ gar mɛ leth i̱, Ruɔt ciɛ wä ruk a ba kueth na dhɔr yɛn kɛ Tennessee na la guiy ni kɛ, lɛ ni kɛ ni ciek ɛ. Te nyɛn duel gɔ̱rä. Cɛ thuɔ̱k duel gɔ̱rä. Te lä lä mä gɔaa mä karɛ nɛn mɛ ŋän tha̱a̱ŋ na ca luäŋ kɛ ba jiɛ. Cɛ gɔr ma Spanish, successful kɛ ɣöö la lar ji̱n, kɛ ɣöö ca rim gua̱a̱ bi̱i̱ thi̱n. Te te pɛny kɛnɛ gaatkɛ, tɛkɛ cieŋ mi di̱i̱t. Tɛkɛ duel da̱ŋ ŋuan nhial a thi̱n kɛ duel da̱ŋ diɔ̱k piny, tɛkɛ cieŋ mi di̱i̱t mi ciɛ guic kä lätdä kɛ kum America mɛ. Mi tɛk gar mi lätdä kum America mɛ, gar kɛl gat lät kɛ kum America mɛ. Kuɛy ni jɛ cɛɛŋ, ko jɛn cɔrɔ liak. Kä duŋ cɛ käp ni ɣöö ɣee nɛnɛ ŋänä, ɛ la na bärɔw wä bo̱o̱n thi̱n, go̱o̱rä kuäär nuɔ̱ɔ̱rä, go̱o̱rä kuäär mɛnɛ, go̱o̱rä kuäär mɛnɛ, walɛ mɛ cɛ lan tɔ̱tɔ̱. Kɛnɛ ciek ɛ walɛ mɛ dɔ̱ŋ däkɛ tini go̱o̱l, dee ram tin, dee ram nyuurä dueelɛ. But kɛ ɣöö cɛ reason ɛ bee kɛ jɛ raar, cɛ fulfill. Cuɛ ŋu lɛl. The first step ɛ cuɛ lɛl. Mi yɛ lät mi a tɛk diɛn palä ni ciek ɛ, cuɛ gar kɛ mɔ kum kɛn diaal, cuɛ kɛ nɔŋ man. Ba kulɔ bless. Amäni yio̱k tɛl rɛ ba kɛ bless. Cuɛ gaat kɛ naŋ kɛn diaal kɛn, mäni ciek ɛ ni Sedat cukɛ jiɛn, cukɛ wä kɛny piny kä man. Cuɔ puth ɛ man. Cɛ man jiɔ jalɛ ci weŋä, jɛn ɛ ci tɛt dee yɛ ti. Ku gaat dak kɛ kɛ. Kärɛ kɛ naŋ kɛ jɛ kɛɛl mi bɛ kä Africa. Bɛ la puɔ̱nydɛ kɛn ciek ɛ. And then cuɛ gaat bɛ naŋ yɛ man jiɔ tëë cɛ wä jiɛ tin. Tëë cɛ wä jiɛ kä America mɛ, kä tin cɛ nɔŋ ji̱ ti. Amäni yio̱w tëë cɛ wä lat kä tin cɛ nɔŋ ji̱ ti. Jɛn jalɛ jal kɛ ŋa̱r ruɔt nɛnɛ. Mëë cɛ ru dɔɔr. Cu man cu lɔ jɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Muɛŋ kɛ tham. Cu ciɛ man cu lɔ jiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ mëëdan ɛ wëë kɛ jɛ ruɔt cɛ wä fulfill. A jɛn ɣöö ŋäc yi mission mi total ŋäc yi mission ɛ bek kɛ ji̱ la to̱ itarä muɛŋ kɛ tham la to̱ itarä ŋäc yi mission ɛ bek kɛ ji̱ biɛ calculate ɛ gɔaa amäni gua̱a̱m bi wä thi̱n. Kɛ history nɛn ti kɔn kuɛy tɔ, tɔ gɔw ti kuɛy tɔ, tɔ kalɛ ŋɛ na tɔ. Kä Australia kä kɛn te ni ti succeed kɛ lakin kɛ kɛl kɛl kɛ kɔn ti ŋa̱c kɛ mission ɛ bek kɛ. Ruɔrɛ mɛ te pɛny mi yɛ la dun wärä. Ɛ first ram mɛ kɔn mi la kɔn yan ni jɛn kä la kɔn wa ni jɛn ɛ ŋu mi ci tuɔ. Rɔm mi jɛn ɛ busy. Lakin la yɔrɔ bɛ ŋä jiɔ dɛŋ dhɔr wɛɛdi. Ko jɛn dɔŋ thilɛ tɛ connection puc lakin la go̱rɛ duɔr bɛ ŋä jiɔ ma duɔr cakɔ tek nin ma kakɔ ji̱n ɛn dhɔr wɛɛdi. Bɛ ŋä yɔrɔ kä. Kä ciɛ wä nɛnɛ ci kɔn ji̱ dhɔar kɛl kakɔ dap kɛl kakɔ kamɛr pil kɛl kɔn lakin kɛ ta̱a̱ ci tɛn kɛl ciaŋ ciaŋ nɛ kɛl. Guäth kɛl ŋäc jɛ bɛ la thuɔ̱n walɛ. Nɛy ti ŋuan wut mi yɔlɛ Jɔtai Wuɔl na nɛn wä ni mɛ. Ben kɛn nyan ni Nyapal kɛn da̱rɛ. Kä mission ɛ bɛ kɛ jɛ Jɔtai. Bɛ kɛ wä bɛ nyaadɛ bɛ gɔaa ni ruacnɛ mi nyaadɛ tɛkɛ bachelor degree tɛ pɛn lɛ na master degree dɛ. Nyaadɛ Jɔtai mi cɛ peace. Ko bɛ peace ni nyaadɛ. Kä bɛ lan gat cɛ gatdɛ ko cieŋ rol buc ni cɛ gatdɛ rial kä gatdɛ mi di̱i̱t cɛ kuɛn. Bɛ kɛ mission ko bɛ rɔ bɛ rial kä. Jɔtai cɛ succeed kɛ 90% kä message na kɛ diaal. Jɔtai Wuɔl nana cɛ succeed kä 90. Kä cɛ math kɔaŋ mɔmɔ ruac kɔn ɛn Jɔtai. Amanɛ wä dɛ Martin cɛ math kɔaŋ mɔmɔ ruac kɔn. Ko bä raan kɛ mission. Kɔn dial ma canɛ ben kɛ mission na kɔn mi dan canɛ ben nyuur. Ca lanɛ mission na kɔn tëë kɔn ɛ bek kɛ kɔn. Dee kɔn thimɛ cakɛl na walɛ. Ŋuɔ̱t a bä ruac thi̱n mission tɔ̱tɔ̱. Amanɛ kɛn tɛn i̱ ci gɔw ti succeed. Kɛn i̱ ya mission ikiɛn ca päl kɛn. Tëë bek kä. Kä wi̱i̱ ran nan, kun nhak ni America, kun nhak ni ŋä Australia, kun nhak ni ŋä Europe, ɛŋä wa jal, Kuoth guɔni mi wa ɛ kään, Kuoth guɔni wa ɛ kään bi puth, bi rɛ cäŋ ni Kuoth ɛ kui̱ lɛ kään dhat kärɛ puth. Ni Kuoth dhɔriɛn, Kuoth duëëliɛn, Kuoth mandɔɔnɛ, Kuoth mandɔɔnɛ, kɛ kärɛ mɛ kir yaŋ ni yio̱k ɛ tëë käp, la käp ni yio̱k ɛ bɛ lɛ ni kɛ ti lɛ rɛkɛ. Ni wä tɛk ni tɛk Kuoth mi ciɛ kään mi dat mi ri lɛ na dɛl kɛ dee ŋuɔ̱t dɛl dhɔran, kɛ da man jiök wia, yɛn a man lɛ a la duth lɛ a duɔl lɛ thil kɛ jɛ kä kɔn, kä dhɔl kä ŋuan ni nyin ŋuan. Bɛ lar mi lɔc jiɛ. Kɛ nɛn kɔn te raar. A thil unity kä wun mëë bek raan, kuecni mëë bek kɔn, mission bek kɔn, wä kui̱c kɔn ɛ jɛn lo̱o̱ kä raadɛ. Jɛ la pɛn kɛ lɔc jɛ ko mission bek kɔn, tanɛ kɛ dhɔr mi ci da̱k. Jɛn ɛ bekɛ kɔn canɛ bekɛ ɣöö nɛ ɛ ba jal bikɛ visa du ɛ jɛl kɛ visa du bi jal ɛ ben ɛ ji̱n kɛ jal bi Mɛrkɛ mɛ banɛ kɛ da̱k. Kä canɛ pa̱r ɣöö banɛ kɛ da̱k. Ɛ ɣöö banɛ kɛ da̱k canɛ pa̱r ɣöö kualɛ dɔl la ram mi a däk nä. Ram mi dee te pa̱ny kä Nasir, ram mi yi da̱k kä Gambɛlɛ, ram mi yi da̱k yi cum ni kä Uganda, ram kualɛ dɔl la kɛ. Bɛ dhɔl den lueer kɛ den kɛ juɔc yɛn an da̱k mɔ ci ti ca kɔn da̱k kɛ jɛ mɛ lakin yɛn an lɛ̈lɛ mɛ lɛ̈lɛ mɛ bia succeed den luɔ̱n da̱k. Kɛ duel gɔ̱r an den te Gambɛlɛ pa̱ny mɛ lan ni wä calɛ da̱k mi dan kɛ duŋ gɔ̱rä. Kɛ duel an den te pa̱ny mɛ ta̱t kɛ Nuer community mɛ gɔw kɔn raar kɔn diaal kɛ duel an den te. Kɔn diaal la̱t ni kɔn diaal kä America mɛ. America cɛ la̱t ni nɛ min jiäk kä nuɔɔrä kä rɔadɛ kä lem nyuan rɛ tɛk kä rɔadɛ kɔn nuɔɔr lätdɛ. Thil dee diɛn. Jiäk ni tɛk kä rɔadɛ. Kɔn nuɔɔr lätdɛ. A jɛn community min jiäk kä tɛk kä jɛ. Kä jɛ kä child support kä jɛ liŋ lith. Komi amu child support cɛ päk lär cɛ go̱r ba yiɛn wun nuɔɔrä. La yurɛ ni piny child support bɛ thuk kɛ 19 years. Bi ka wa mi̱th bi riaŋ bi pen wä ni kɛ yio̱kɛ. Ka wa mɔc ŋɛ kɛ thɔm ka wa ila mi̱th kɛ yio̱w nuɔ̱ɔ̱rä mi amu child support bɛ riaŋ bɛ pen wä nɛ ka wa ila budɛ walai walai mi kä nuɔ̱ɔ̱rä ben ni da walai yak yan yio̱w riaŋ kɛ dee jɛ. Ko jɛn mi kä nuɔ̱ɔ̱rä ben ko black market mi lo̱ lat. Black market mi amu child support lo̱ lat la yio̱w ni ciek binä. Bi ciek dual ca mu child support black market mɔc ŋɛ kɛ thɔm. Mɔc ŋɛ kɛ thɔm black market mi amu child support la yio̱w ni ciek binä. Kä na ɛ puc. Black market mi. Ca mu child support lo̱ ɛ na kɛ rɔ̱diɛn bia. Lakin ram mi nuäär mi a mu child support ciek la ŋuɔ̱n ɛ company mi jɛ ŋu company bɛ ŋuɔ yiër. Wɛl lät leth ni kɛ wɛl lät bɛ piɔr piny child support kɛ liw kɛ 19 years bɛ thu. Bi ka wa ki̱r ya good boy, good job, good job. Cɛŋ ja̱ yɛr ci ka wa lɛ kɔ arabia mi di̱i̱t ci ka wa lɛ kɛ ciɛr kɛ kɛ yio̱w tɔ ɛ yio̱w kɛ ti lɛ ci ka wa kɛ lɛ ni duɔ̱ɔ̱r. Jɛn benefit in jiɛ kä Junubin kä rɔadɛ ɛ liŋ lith. Latdɛ ɛ liŋ lith. Kɔn wä lo̱o̱ kueth lo̱o̱ ba kueth gaat kuc cuc kɛ ɛ ji̱n mi dan mi jɛ kɛ ciek wä nak kɛ ciek ɛ buɔth gaat kɛ nak kɛ buɔth lo̱o̱ jɛ. Ca nhɔk ɛ nuɔr. Ca nhɔk ɛ nuɔr. Yurɛ piny ɛ bɛ yurɛ piny child support ɛ bɛ thu. Canɛ mission ɛ bɛ kɔn can jɛ päl jɛ ni jiɛk kɛ lɔcɛ. Ɛ wä tanɛ kɛ riɛk. Mi tëë kɔn dhara la päl ni jɛ ruëë mi yay lät yi kap kɛ ciek ni biɛ pa̱r wee riɛk ɛ bɛ kɔn mɔc ŋä kɛ thäm. Mɔc ŋä kɛ thäm bi riɛk ɛ bɛ kɔn biɛ pa̱r wee. Riɛk ɛ jɛ kɛ ji̱. Mëë juɔc kɔn biɛ pa̱r wee. Yak ji̱ Africa ŋɔŋ na duec telephone i̱ ciaŋ yak i̱ ni na ŋɔŋ duec telephone ɛŋu. Ŋän cä la buɔt ɛnɔ miaŋ yɔr kä raan mi cɛ thil bä raan jɛ gat maar thil jɛ. Nya maar thil jɛ. Ai gat dee cu jɛ gat tɔaŋ ta̱a̱ kä kɛm kä Kakuma ta̱a̱ kä kɛm kä Uganda ta̱a̱ kä kɛm rol buc ni gat dee cu jɛ bɛ jiɔ thok aduɔr nya maar. Mua duɔr wä jɛ bɛ rial kä kueŋ a yɛn cuɛ mɔ cä kɔn cuc kɛ jɛ ko bathin. Ka̱ ɛ pa̱r wee. Mi cɛ jiɛ puc la da̱a̱ ni kɛ. Thiäŋ kɛ ɣöö ji̱ nuɔ̱ɔ̱nikä, thiäŋ kɛ ɣöö dieth ji̱nikä, thiäŋ kɛ ɣöö bi̱i̱nikä thil jɛ ŋä. Wä canɛ mission ɛ bɛ kɔn. Canɛ jɛ päl ɣöö te kɔn kɛ dhɔr ma ga̱a̱c thɔŋ mi canɛ pa̱r wee. That's our problem. Kä Kuoth mi ci min bɛ kɛ ji̱ mi ci ɛ pa̱r wee. La päl ji̱ bä. Kɛ nuŋ ji̱ kɔ bi radiɛn bɛ lua̱. Bä rɔ nyɔɔk wä kä dhɔl kä Europe. Message ni kä ti liɛŋ kä gɔaa share kɛ. Wia mi share jɛ message bä rɔ nyɔɔk wä kä dhɔl kä Europe. Dhɔl kä Europe ŋuanɛ kä Europe bɛ cɔl dhɔl kä yɛn gaat kä tha̱a̱ŋkun ŋuanɛ gaat kä rɛydiɛn. Bɛ cɔl ŋuanɛ kä Europe. Gaat maar kä gaat kä. Jalɛ jäl kɛ yɛ ɛ bi raan jiɛɛn ni kä Jubɛ kɛ bi raan jiɛɛn ni rɛy cieŋ kɛ bi raan jiɛɛn ni Gambɛlɛ kɛ ciökɛ. Bɛ bi kɔt kɛ arbiɛ bɛ bä ben bɛ bä cuuc ba lɛ bä käp ba lɛ duäc ba yiɛn kä Libya ba lɛl nɛnɛ duac kɛ na ciaŋ kɛ na jiäk. Cia pa̱r wee within 1 minute. Ni cup kä Europe la päl area ni cup thuwaal kä Europe biɛ pa̱r wee wä ti kä Libya. Ɛ wä ci cui̱ kä Libya biɛ pa̱r wee. Ɛ wä ci dee li̱w kä Libya biɛ pa̱r wee. Ɛ wä ci dee li̱w kä desert biɛ pa̱r wee. Bi wä kɔn telephone na ɛ mu yio̱w bi wä kä live kä dirɛ kä TikTok. Wä kuëth ni ji̱n ŋu du ɛ mɛnɛ wä kuëth ni yɛn. Kä media lɔrä mi ci nɛ bɛ kɛ yɛ mi cia ŋu yɛ cia ci kään. Ci ni dan dhil li̱w kɛ nɛ bä kɛl ci kään ji̱ rɛydiɛn ci ben ci bi cop ni kä Europe ciɛ pa̱r wee. Dee jal da̱a̱th di mëë jäl kɛ cop ku mëë jäl leth ni ku leth ni ku la ni kuoth ŋä cop bä guäth wath thin ni ciɛ pa̱r wee. Wä kuëth ni yɛn kä social media jɛ la pɛn lɔcä. Kɛ wä mi ci nɛ bɛ kɛ ji̱ ciɛ kuëth kä mi go̱r kuëth kä kut te thɔth ni ku kuëth na thɔ. Mi ci nɛ bɛ ji̱ bi cop ni kä Europe ciɛ kuëth. Mi cɛ nɛ bekɛ ji̱ bi cop ni kä Europe ciɛ kuëëth. Mission ɛ bekɛ ji̱ ɛ bi cop ni kä Europe ciɛ kuëëth. Muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ tham. Mission ɛ bekɛ ji̱ ɛ bi cop ni kä Europe ciɛ kuëëth. Ti muɔɔr mi Banjɔk. First liɛŋɛ ti bi kuëëth liɛŋɛ kɛn secret ni kun diaal. A tha̱a̱ŋ kun ci ŋa̱c ni walɛ ko liɛŋ kɛn secret ni kun diaal. First mëë jiɛ yi. Ci muɔɔr cɛ daam ni kɛ yɛ kɔa kɛ kui̱ kä ɣöö bi jiɛɛn bi wä raar. Bɛ kulɛ te mi tɔt ba kulɛ bä cam a gaat muɔɔr. Ci muɔɔr cɛ daam ni kɛ tɛm män ya daam ni kiɛn kɔa kɛ ɣöö bi gaatkiɛn ba yiër ŋuɔɔkɛn. Ɛ bɛ lat news mi ŋa̱c yɛ bɛ lat. Bɛ lat news ruac ni ŋän bɛ news kulɛ ca lat kɛ nuɔrɛ. Gɔ̱a̱n bä ruac kɛ kɛ as a community kɔn ta̱nɛ thi̱n ɛ community. Ɛmɛn social media mɛ community kä kɔn. Matɛ kɔn diaal ram mi te kä Australia, ram mi te Kenya, ram mi te kä Africa, ram mi te kä America, ram mi te kä matɛ kɔn kɔn diaal. Jɛn ram kɛl mɛ te kä Africa mi a jɛn ɛ te di bä. Nɛ ruac ɛmɛ. Kä tɛn ɛ dhɔl kɛn te yieen te jiɛn kä dhɔl te ti te kä Europe. Kä tɛn ram te jiɛn kä Australia kä run waŋ kä ram te jiɛn kä America mɛ kä thiaŋ kä Saturday walɛ. Bɛ lar news. Ci muɔɔr cɛ daam ni kɛ yɛ kɔa yɛ ka̱m ji̱ ji̱n nyaam mɔ kɛ ji̱n dhɔl mɔ. Ci muɔɔr cɛ daam ni kɛ cɛ kɛ kɔa. Ci guur cɛ yaandɛ cɛ kɔa yaŋ kɛ ɣɔk da̱rä wä ti tɔ̱ lath ɣɔk cɛ kɛ kɔa. Kɛ wä bi yiër ŋuɔ kɛ wä bi wä Europe. Ci nääru cɛ yio̱w ja̱. Kɛ wä bi wä Europe cɛ nyi muɔɔr cɛ yio̱w ja̱. Ti kɛ ram mä cup kɛ ji̱ ɛn guäth ɛmɔ ci lät kɛ yio̱w mi ci lät ni ku diaal thuɔ̱k kɛ wä bi wä Europe. Ci lät kɛ lar mɛ bɛy mä ci la nini gɔaa kɛ wä bi wä raar. Ci ku cup raar. Bi wä kueth ni ji̱ ŋɛ na kɛ ti kɛ mission mi di lät. Bi wɛth time di kueth na kɛ ti kɛ mission mi di lät mi di kueth luɔ̱k ni na piny thɔŋ mi bi kueth ni bi luɔ̱k na. Mɔ ɛŋa kɛ tham kueth jiɛ ni luɔ̱k na kä social media. Nyaŋu mɛnɛ kɛnɛ wä bi thär nyiet wä thɔr kɛ bi thär mänä thɔr jiɛ ni wek kɛ ji̱. Ci wä kɛ wä nɛnɛ bi yiër cieŋ, yiër cieŋ ŋu. Ɛ la pal ji̱n kä Kuoth ɛ kɛ waw kui̱ kɛ wä yiër tɛkɛ mɔŋ, tɛkɛ ŋu, tɛkɛ pi̱w, tɛkɛ yani yiër bɛcɛ, bɛcɛ, bɛcɛ lɔŋ yiër. Cia cuc. Cia cuc gat kä gat dämaar. Cia cuc. Kä ci Kuoth yɛ naŋ. Ciɛ ŋu yiër. Ci ku yiër. Ɛn käny ni ku yiër ni ciɛ päl ni ciɛ päl wee ni danɛ bek kä ji̱. Ɛ shame. Ɛmɛ bɛy. Ɛ buar. Nɛ ŋän mɛ cä dhɔl mɛ tɔt nɛn kueth kä social media. Yɛn ciɛ nyaŋu wi̱c jun. Yɛn ciɛ nyaŋu cia mɛ lel. Yɛn politician ni cia mɛ lel. Yɛn ŋa̱ ci mɛ lel. Yɛn ŋu la guɛyɛ bä kiit bä wä gar. Ram mɛ thuɔk puc. Ɛn ben ɛ bek kä jɛ ŋäcɛ jɛ ni jɛn puɔ̱nydɛ ben ɛ bek kä jɛ bɛ cop ni kɛ yɛ rɔm mɛ ŋäcɛ jɛ puc. Bi raan mi kueth ji̱n nyaŋu kä America ji̱n nyaŋu. A cuɛ cuɛ na kɛm ni ciɛ pa̱r wee cuɛ cuɛ kɔn gar maar kɛ kɛm ni ciɛ pa̱r wee. Mɛ la ka̱p ni kuoth ni kɛ bɛl. Kuoth bɛl a ka̱p ni jɛ kɛ bɛl jɛ la cam ni ciɛ pa̱r wee. Kä mɛ bi kɛ Egypt ni la wä män wä cuɔth wä män wä cuɔth wä män wä cuɔth kueth ni kueth kɛ mi thiɛrɛ ciɛ pa̱r wee. Kueth ni kueth kɛ män kɛ ba cieŋ kulɛ jur ji̱n ciɛ mɛ ciɛ wä pa̱r wee ciaŋ ɛ ji̱ a cieŋ ni ji̱ män mi thiɛrɛ kɛ wä dhɔr yɛn kä Mithir ca cieŋ ji̱ la ni biey na kiɛn. Ɛŋu ciɛ lɛ go̱ri cieŋ kɛl ba biey ni kulɛ wä la. A ciek bä mɔ ciek dhɔaarä diɛn mɛ bɛ bi̱i̱ni kulɛ wä la kɛ bɛ cin la ti nyuurä ŋu ci carä ɣöö nɔmɔ. Ŋu ci car ni wä bi wä nyuur dhɔran kä South Sudan ba lɛ wä la ni biey ni ku. Ko ci biey ran kɔ la ŋi̱i̱c jɛ la biey ni jiɛk. Ŋi̱i̱c jɛ lar mi ci gɔaa ŋu ci lɛ wä nyuurä. Ba lɛ bi la ni biey ni ku. Ɛŋu ci lɛ wä nyuur ji̱n wurɛ mɔ bɛ nyuur kɔn dan dhiec ba la ni company ba lɛ bi la ni naath. Kɔn piny dhɔran ŋuɔ̱t a go̱o̱r la̱t mi di̱i̱t. Kä ma ko̱r ŋuc a rɛk wä tɛɛrɔ. Banɛ tɛɛr ɛn ko̱r jäŋ, banɛ tɛɛr ɛn ja̱ŋ ma jɛn ja̱ŋ ni pen kɔn ciaŋ. Banɛ tɛɛr, banɛ jɛ thuk kɛɛl ɛn ko̱r jäŋ, banɛ nyuur martanä. Bɛ dhɔl banɛ dhiec nɛ kui̱ mɛ nɛ ŋuan nɛ kui̱ mɛ nɛ diɔk nɛ. Ŋu can tɛɛr yɛ kɛɛl bɛ thuɔ̱k lɔcdan ɔ, bɛ thuɔ̱k kɔn ɔ. Ku kuc ran mi ci nɛ bek kɛ jɛ. Ci mɛ bek kɛ ji̱, ciɛ kui̱c. My brother, my sister, tɔɔyni na walɛ, car mi ci nɛ bek kɛ ji̱. Ji̱n ŋuar mɔ kä Europe. Cu car ni cop kä Europe. Car ni cuɛ yɛ kɔny jiɛn kɛ ji̱n ni ta̱a̱dun yɛn muɔɔr kɛ dämuɔɔrä kɛ guur. Mi guur yet jiɛn cuɛ jiɛn di kɛ dämuɔɔr ca na ŋa̱a̱ kä ca ŋuɔ̱n na ja̱ŋ. Car kɛn ti diaal ɛ ci wä kɛ te jiɛ te ci wä kɛn diaal car kɛ. Te jiɛ te ci wä kɛn diaal car kɛ. Nyuuri kärɔa. Mär nyuuri kärɔa bɛ cu mäth kɔaŋ. Cu buri mäth kɔaŋ bi kol thuɔ̱ny ca te jiɛ nɔ. Mɛ nyuuri kärɔa a ji̱n free mɛ ma̱a̱ny mɛ thilɛ mɛ te wi̱i̱du cäŋ ni thi jiaar kä riɛ math. Bi nyuur bi tɔ̱ ta̱a̱ lap ji̱n mi wi̱i̱ bap tɔ̱ ta̱a̱ lap ji̱n bi car karɛ. Nɛ beŋä ni Australia kɛ mɛ beŋä Canada. Ɛ ɣöö ca dhɔr a ca dhɔr ca däk. Mɔ dhɔr ca däk ɔ dhɔr go̱rɛ länä. Kä mëë kuɛl da̱k dhɔr däk ɛ wäni kä ŋa̱ ɛ tuɔɔk jɛ ɛn da̱k kä cuɛ tënɛ cuɛ tënɛ. Kä ŋän do̱rä mɛ cuɔ lɛl cuɔ mɛ kä ŋän tɛtɛ pany mɛ cä ku pay la raan cɛ rɛ ku ciɛ piny ɛŋu mɛ dee lɛl. Dɛŋ Gäräŋ mä lo̱o̱kɛ la ti wi̱i̱ rɔɔdu wɛrɛ cay kok. Dɛŋ Gäräŋ, I am not here to cuɔ̱ŋ disturb. Ɛ ɣöö mëë bek kɛ ji̱ kä riɛ car. Mëë bek kɛ ji̱ kä riɛ news kä bi ben kɛ lath kɛ cɛ gui yɛn kɔ la go̱n news kɛ pɛl la go̱n bia duɔ̱ŋ a naŋ in dhɛn kɛ ni bek kɛ yɛ bia jiɛn bia wä nɔ mi go̱r wä wɛrɛ. Ya ban dal mi kɛ thuɔ̱k malec. Malec biɛlɛ wä jiɛ run biɛlɛ wä guiɛ run. Ŋa̱cä kä South Sudan go̱o̱ri bandala, but biɛlɛ wä jiɛ run news, biɛlɛ guiɛ run. Mä tɛm mä gɔaa mä yɛ lar run bi run la nyɔm kɛ bandala run kɛ ti kuɔth biɛlɛ guic. A jiɛn diɛ lar yɛ. Ɛn wun ɛn ɛ yɛn mission ɛ bek kɛ kɔn kɔn nuɔra. Ŋa̱cni jɛ. Mission te kɔn rar ci dhɔran cɛ da̱k ca kɔn da̱k ja̱ŋ. Kä dhɔran ram mi ŋa̱r jɛ ŋa̱r ɛ ja̱ŋ. Banɛ jɛ thuudi. Bi rɔ thiecni kärɔa cɛ wä bi thiec ŋä nɔ. Bi rɔ thiecni kärɔa dhɔr bɛ yɛ ku da̱kɛ. Ba wä tuɔɔk wä ni. Dhɔr dee tuɔɔk di bi tekɛ plan mɛ bi lɛl. I believe in la nyuɔn kɛn pɛny banɛ plan kɔn banɛ kuŋ kɛ cäŋ can thɔ cäŋ can yɛ lanɛ wala riɛk tekɛ kɔn. But kɛ wä kɔn. Ɛ a thilɛ mi latdä kɛ jɛ ram ɛ wä kɔn. Pal nɛ mi nan ni riɛk dan pal nɛ jɛ kual nɛ wä la riɛk raadɛ diɛn. Päli riɛk in tekɛ ji̱ mɛ bi kɛ jɛ wi̱la riɛk ram mi ŋuuri kä mi kä ji̱n ti̱i̱ri kä ji̱ ram dee kul cu. A ji̱ ram dee kän a ji̱ ram dee riɛk ri thuk ko ti gueth mɔ ti gueth mɔ gɔaa kä tɔt mi leny guandɛ ciɛ wä America mɛ gɔaa ciɛ Australia gɔaa ciɛ dhɔran. Gar kä la jiök kä dhɔran ɛ South Sudan. Cä kä la jiök dhɔran ɛ America kä pith kä America ba jiök dhɔran ɛ South Sudan. Mɔ ŋi̱ ba mɛ la ruac ji̱ kɛ thuk nuɔ̱ɔ̱ni ciaŋ bä kɛ jiök la lat ni nyin South Sudan ko tanɛ kɛ dhɔr. Ɛn dhɔr mɛ ti thi̱n ti duel ri ɣec ti mɛn te di ɣec. Ɛn thurbil mi nan mɛ kɛn dial kɛ nyin America mɛ ca ji̱ jiök ji̱n a ji̱n ŋän gua̱ dɔŋ te li̱w kä America mɛ ɣec gu̱ dɔŋ li̱w kä America mɛ ɣec gu̱ dɔŋ te ni dhɔr mɛ te thi̱n mɛ dan. Bɛ kuën jɛ history dhɔran go̱r lɛt bɛ jiök mi wi̱i̱ gɔ̱a̱r cieŋ kɛl ŋi̱n yɛ dhɔr go̱r lɛt. Mi wi̱i̱ thilɛ ŋän kɛ wi̱i̱ te cieŋ kɛl bi ŋa̱ dhɔr jɛn thi̱n go̱r lɛt la kuën jɛ kɛ. Te pɛn rom bi gat thɔth bi ji̱, where you from? I'm from South Sudan. Bi ji̱, okay, okay, kä good. Walai, my dad is name God Witch, God Witch, God Witch Pal, God Witch Pal. Ka Pal. God Witch Pal. Bɛ John no. Is a P A P L, yeah, Pal. Bɛ John is Pal, yeah, Pal. Ko kui̱ jɛ, ko kui̱ pronoun de Pal. Ko ca ŋi̱n yɛ ko Pal. Ko kui̱ pronoun de. Ca ŋi̱i̱c kɛ jɛ wo jɛn ɛn thok kä jɛn ɛn pronoun kä dhɔrun tɛ gueth mɛ. Ci jo, and where I'm from? But I'm just from South Sudan. I don't know where I'm from, man. I'm from Nuer, but I don't know where it's from in South Sudan. Cɛ thuɔ. Ko nɛ nɛ di, canɛ gaat, canɛ kɛ bath. Nɛ ti kɔn te kä Egypt. Cuc kɛn ɛ pany wiee na. Kuoth guäri naŋ ni kɔ raar, Kuoth guäri naŋ kɔ raar kä Egypt. A thuɔ pic Kuoth bɛ naŋ raar, lakin rum mi cum ni raar bia par wiee cuc cuc kä Egypt. Nɛ wo cia dhor kɔ la. Bia par wiee. Nɛ wo Europe bi cia ŋuk kɛ bɛc, ɛ bɛc, ɛ bɛc, ɛ bɛc. Ci pany kun bɛc, cia par wiee. Wä kuëth ni yɛn, ɛ kuëth bɛ kam ŋu gat kä gat dämaar. Kɛ nyiɛ maar, kɛ nyiɛ dämaar kuëth bɛ kam ŋu. Ci buri ci den tɔŋ ku kuëth. Ɛ ŋu bi kuany thi̱n. Bɛ ji̱ ka̱m ŋu den tɔ̱a̱ŋ. Ba ji̱ ka̱m ŋu jɛn social media. Mɛ kɔ moc kɛ yɛ kɛ yio̱w ni kɔ buɔ̱t kɛ moc yɛ yio̱w. Mɛ moc yio̱w kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ la 20 kɛ 30 kɛ 50, that's it. Leny kɛ yio̱w ti la̱t cäŋ dee rɛ ɣöö ci dee muɔɔr kueth, nyi muɔɔr kueth. Ɛ kɛn kɔn di go̱r yio̱w. Ɛ ɣöö ci nyi muɔɔr kueth, ci muɔɔr kueth, ci thur dee kueŋ kä social media kɛn di go̱r yio̱w. Kɛn di cam ni yio̱w. Ɛŋu ci time du ci rɛ naŋ bi carɛ ji̱n bɛ dhɛl bi kueth ji̱n kä social media. Time dee ma naŋ nyɛ ruac naŋ kɛ nuɔrä. Cäŋ mi bä lɛ te pany time dee cɛ thia̱k kɛ bä lɛ te pany ni cay dee ka̱a̱c ni math ɛ ɣöö ruacɛ kɛ nuɔrä. But time du bi ɛ naŋ kɛ kueth nath. Ɛ jɛn an bi jɛn yio̱w kä jɛn bi gɔaa kɛ ji̱. Ci mëë bëë kɛ ji̱ ciɛ pa̱r wee. Tha̱a̱ŋ nath bä Egypt kɛ Misir, ba mëë bekɛ kɛ Misir ba pa̱r wee kɛn. Bi raan ŋa̱cni wee, ɛ ya be, how are you ya be, kef ya be? Cɛ pa̱r wee ya be, dan no̱o̱ŋ kɛ jɛ mëë no̱o̱ŋ jɛ ni kɛ South Sudan ya be mɛ. Mëë ni kɛ South Sudan tɛkɛ ya be mi jiɛ mi la kɛ biɛ ni kɛ mi thiɛɛr thi̱n cɛ pa̱r wee. So what? I am in America. You in America, yes, cɛ pa̱r wee no̱o̱ŋ jɛ kɛ South Sudan. I am in Canada, yes, you are Canadian, but cɛ pa̱r no̱o̱ŋ jɛ kɛ South Sudan. I'm in Australia, yes, you are Australian, cɛ pa̱r ni no̱o̱ŋ jɛ kɛ South Sudan, cɛ pa̱r wee. Yɛ cuɔl mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa. Kɔn. Yɛn dhɔl min jiɛk kɛ lɔc jɛ bɛ lat yɛ frankly. Ɛ kueth na wa jɛ kä TikTok. Man in pal na TikTok cɛ la wa thil lɔŋ ɛ kueth na te yɛ. Ɛ kɔn bul, ɛ kɔn le, ɛ kɔn dɔk, ɛ kɔn lak, ɛ kɔn ga jiu, ɛ kɔn ga ja, ɛ kɔn ga guaŋ, ɛ kɔn jikäny, kɔn jikäny garɛ kek, ɛ kɔn dɔk, kɔn dɔk canɛ gɔk, ɛ kɔn bul canɛ gɔk, kɔn lak canɛ gɔk, kɔn lɔw canɛ gɔk. Yak ca gɔk ji̱n ŋa? Ka lɔw diaal ji̱n kärɔadu ma lɔw diaal ŋun bi kueth cu ji̱ paŋ rɛ pa̱ny dee ka wi̱i̱dɛ ŋän lat dee ji̱ paŋ gak diaal dee ka wi̱i̱dɛ ŋän. Ma ŋän ŋän gak nuɔr dee ka duŋ paŋ gak wi̱i̱dɛ ŋän rɔadɛ kä ŋän nɛn yɛ duŋ paŋ gak. Mëë ci muany ji̱ paŋ gak cä luäŋ ni ŋuan a yio̱k kɛ yuɔr piny yɛ ŋän dɛŋ ni yio̱k yuɔr piny, yio̱k yuɔr piny ci dɔ̱ŋ yuɔr ni yio̱k piny yɛ tha̱a̱ŋ nath lakin ni ŋuan cikɛ yuɔr kɛ nyin muany a paŋ gak. Ni ti kui̱c raan ni paŋ gak ɣöö tɛ wä ni cikɛ yuɔr kɛ yio̱k. Nɛy ti nyin ŋuan cikɛ yuɔr kɛ yio̱w. Nɛ kɛ duŋ paŋ gak ni nyin ŋuan ci yuɔr kɛ yio̱w. Ni nyin ŋuan ci yuɔr kɛ yio̱w. Cɛ ŋän dɛŋ kä paŋ gak mëë duŋ ji̱ käny tuɔɔ ni nyin ŋuan ci yuɔr ci ji̱ käny kärɔ̱diɛn. Mëë duŋ lɔ kä tuɔɔ ni nyin ŋuan ci yuɔr ci kɛn gat lɔ kä yuɔr gat nuɔrä. Ɛŋu la pal ni jɛ ruëë ɣöö riɛkdan ɛ bɛɛk kɛ kɔn a thil stability kä banɛ jɛ lɛl di. Kä cuc cuc kɛ ji̱ ji̱n kärɔa individual mɛ nyuuk kärɔa car cuc cuc kɛ ji̱n kärɔa ni walɛ bakɔ ba car cuc cuc kɛ ji̱n kärɔa du mɛ bikɛ cuc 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 kɛ ji̱ mɛ nyuuk kärɔa du bɛ. Jiɛ ni kä Khartoum mɛ jiɛ yi kä Khartoum jiɛ yi kä Jubɛ jiɛ yi ni kä benɛ bɛ kɛ ji̱ Egypt. Ci mɛrɛ car kɛ cäŋ kɛl bɛ biɛ jiɛ ni juɔ ji̱ ŋa. Campaign a nyuur dhɔr ŋa jaŋ mɛ 2012, 2011 mɛ tena ŋa ti ŋuan, ŋa ti ŋuan ten ŋuan kɛ Egypt no. Ŋuan ɛ ŋuan an tena kɛ Egypt no. Ŋuan ɛ ŋuan an tena kɛ Libya no. Ŋuan ɛ ŋuan an tekɛ na kɛ kɛm ni kɛ Uganda no. Ne Uganda teni kuɛ ni ɛn idan. Ɛ wä tɔɔk Uganda teni kuɛ Uganda nan ɛn di thiram car dee wä thin. Rul buny ni tena kɛm ni yes kɛ dak wal. Lakin ŋa mi car dee wä Kenya dee luc kä kɛm kä Kakuma Kenya. Kakuma cu puɔn na wä na bɛ rɛy. Lakin wä gul nyɔ gul dee pɛny Kakuma. Bia jiɛ nuɔr kɛɛliw mi dan teni ja̱a̱ŋ thin Kakuma ŋuan ja̱a̱ŋ thin te pɛny gul Kakuma te pɛny ŋuan nuɔr thin. Yɛn dhɔl ŋuanɛ. Kä yɛn nyɛrɛ ti kɔn ya cop kä Europe wunä. Raan cär kɛ mi dan ɛ jäl kɛ jal ɛ jäl kɛ jɛ. Kɛ kanɛ ci kään kɛ ji̱ kɛ cop ɛ cop kɛ ji̱ kä Europe raan car jɛ. Math jɛ mɛ wɛ kä yɛn ŋuanɛ lɔŋ kɛ kɛnɛ yɛn man kɛ wun ti kɔn kueth na kä social media. Ti kui̱ raan ɛn mi cin bɛ ji̱ cɛ kueth. Mi cin bɛ cɛ gak kä bi gak kɛ nyaŋ wi̱i̱n bi gak kɛ nyaŋ tɔrä bi gak kɛ nyaŋ rial bi gak kɛ nyaŋ kuacɛ cɛ nyɛn mi cin bɛ kɛ ji̱. Cɛ jɛn mi cin bɛ kɛ ji̱. Wä bi gak kɛ ŋa bi kueth kɛ ŋa bi a gak ni cɛ jɛn mi cin bɛ kɛ ji̱. Bi kɛ mi cin kä wä tɛkɛ mi bi la ni kɛn duundu lɛr kä rɔɔdu kɛ mi lɛr kä Nuɔr community. Duundu mi lɛr kä rɔɔdu. Ti gua̱th da̱ŋ dɔ̱k mi ci nan dɔ̱k ti car kɛ rɛy tëëk kɛ du ba la̱t ji̱ walɛ mi. Mi ci ri mi lät kä rɔɔdu lap ji̱n. Bi rɔ luäŋ lap ji̱n. Mi ci rɔ ku luäŋ. Ŋun mi ci ri mi lät kä community du. Ciɛ gua̱a̱m bi thi̱n ma ji̱n ji̱ ka̱ny mi ci ri mi lät kä ji̱ ka̱ny. Ŋut dee kär ni ben. And then mi ci ri mi lät kä nuɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱th da̱ŋ dɔ̱k ti bo̱kɛ step ni kiɛn. Cikɛ bi mɛr bal step nan dɔ̱k ti. Cikɛ dee mɛr bal. Bi wäkɛ kɛ. Car kɛ ni dan dɔ̱k ti bikɛ luɔ̱ɔ̱di. Luɔ̱ɔ̱r rɔɔdu. Bi dhɔr, bi community bä luä. Then bi Nuer community mi di̱i̱t bi bä luä. Gua̱thdan diɔ̱k ti car kɛ go̱o̱r kɛ ji̱ kɛn. Gua̱thdan diɔ̱k ti car kɛ go̱o̱r kɛ ji̱ kɛn. Cäŋ lo̱o̱kɛ ŋot ɛ go̱o̱r kɛ ji̱. Gua̱thdan diɔ̱k ti ŋot ɛ go̱o̱r kɛ ji̱. Car mi no̱o̱ŋ ji̱ raar. First nyuur ni walɛ car mi no̱o̱ŋ ji̱ raar. Wanɛ kä news finally bä ku wä. Cɛ duɔth kɛ 15 minute. News bɛ ŋä raar ba la̱r yɛ. Wuri cɔal ɛ Par Kuol. Cɛ rɔɔdɛ bar kä Jubɛ. Kuɛ jɛ jɛn kä Uganda kä jɛn kä Kenya ca ŋäc. But cɛ rɔ bar kä Uganda te national security go̱o̱r dee kɛ wä dee luɔc jɔw. Ko cɛ rɔ luäŋ kɛ kuël. Par Kuol cɛ rɔ luäŋ kɛ kuël. Cɛ ka̱c rac rɔ luäŋ kɛ bar. Cɛ rɔ dee puɔt. Cɛ rɔ luäŋ kɛ bar ɛn Par Kuol. Cɛ rɔ luäŋ kɛ bar. Cɛ rɔ luäŋ kɛ gar, cɛ rɔ luäŋ kɛ bar ɛn Par Kuol. Cɛ rɔ bar. Cɛ riŋ raar. Jɛn kä Uganda kɛ jɛn kä Kenya kɛ tɛ kua tɔk thi̱n cɛ wä Congo cɛ mɛm.